أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. خوشک و براین هێژا، سلاوێ خودێ ل we، ون بخێر و خوەشی هاتن دەرسەکی نû ji dersên fiqhê û ev dersa me sisiya ye di xwendina pirtûka Et-Tuhfe el-Elaiye ya Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî, Xwedê Teala meqamî wî alî bike inşallah. Di dersa çû de Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî me hazir kir ku em derbasî babetên fiqhê bibin ji bo xatirê ku mustalahatên fiqhê li ser me nexerîb bin, ji ber wê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn behsa aqsamê hukmê teklîfî ji me re kir ku pênc in: wacib e, heram e, sunnet e, mekruh e, mubah yan caiz. Îro berî ku Seydayê Şêx Elaeddîn te derbasî meselên fiqhê bike, dixwaze ku lefta nazara me bike, bala me bikişîne li ser hin îbadatên giring ku muhim in mirovê musulman ji destpêkê ve qîmetê wana nas bike. Ji ber vê yekê jî înwanê vê dersê Seydayê Şêx Elaeddîn kir behtha qenc ji îbadat û xeyrî wan. Yani babeta baştirîn îbadat, giringtirîn îbadat. Seydayê Şêx Elaeddîn tevlû ku wê behsa van îbadata jî bike di cihê wê de, di dema wê de bi tefsîlî, lê niha di destpêkê de dixwaze ku bala te bikişêne li ser giringbûna wana. Got guh bide van îbadate heta ku berî got bigihê xwendina wana. Ji ber vê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn dibêje di şirovekirin û xuyakirina wan îbadatên ku giring in, ji me re dibêje hûn bizanin qenctirîn temamê îbadate piştî îmanê kirina limêja ferd. Hûn bizanibin, yani gerek ji we re me'lûm bê, ji we re gerek naskirî bê. Go qenctirîn temamê îbadat e. Qîmetê herî girîng di meqamê herî yekem de ji îbadat e piştî îmana te bi Îslamê, piştî îmana te bi Xwedê Teala kirina te ji limêjê ferd. Ev îbadete herî girîng e piştî îmana mirovê misilman. Û li ser we nexafî ye qîmet û girîngbûna limêjê piştî îmana mirovê misilman. Û ev e ya ku hiştiye Seydayê Şêx Elaeddîn bênê ziman ji me re ku lefta nazara me bike, bala me bikişêne li ser ku bizanibe piştî îmana te bi Xwedê Teala, piştî îmana te bi melaîket û pêxemberên Xwedê Teala, piştî îmana te bi wan pirtûkên ku Xwedê Teala li ser enbiyayê xwe daxistine, Meztirîn îbadat di meqamê yekem de kirina te ji limêja ferd re. Û ji bîr neke ku evna riknê duwem e ji erkanê Îslamê piştî şehadetê. Ew jî hedîsa sehîh e ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji Umer kurê Xettab. Dibê min guhdar kiriye ji Pêxember eleyhîsselatu wesselam ku gotiye, Buniyel Îslamu ala xems, Dînê Îslamê li ser pênc stûna hatiye avakirin. Stûnê yekem, Şehadete en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resûlullah. Stûnê yekem. Stûnê duwem, We îqamî's-selah. Ê siyem, We îta'iz-zeka. Ê çara, We heccul-beyt. Ê pênca, We sewmî Remedan. Feseydayê Şêx Elaeddîn wextê ku bala te kişand ku qîmettirîn îbadet piştî îmana te û bahweriya te kirina te ji limêja ferd re ye, ji ber ku limêja ferd riknê duwem e ji erkanê dînê Îslamê. Û ji ber ku li kirina te ji limêjê re ev limêja ku tu dikê, roja qiyametê emelê te yekem e ku Xwedê Teala muhaseba te li ser bikê. Û eger limêja te limêjekî tam bê, limêjekî durist bê, limêjekî ku Xwedê Teala qebûl bikê, emelê te piştî wê re hemi têne qebûlkirin, hemi têne çav jê tê girtin. Lê eger limêja te limêjekî ne serrast bê, limêja te ne limêjekî durist bê, limêja te Xwedê Teala ji te qebûl nekê, heta emelên te yî dî ku piştî limêjê, ha ew jî ne di qebûlê de ne. Çawa hedîsa sehîh e ku Îmamê Tirmîzî û Ebû Dawud Dawûd rîwayet kirine ji Ebû Hureyre, dibê min guhdar kiriye ji Pêxember eleyhîsselatu wesselam gotiye, Înne ewwele mâ yuhâsebu bihil ebdu yewmel qiyameti min amelihî selatuh. Dibê roja qiyametê yekem emelê însan ku munaqeşa wî tê kirin, muhaseba wî na tê kirin dibê li mêja wî ye. Fe în selehet feqed eflehe we enceh we în fesedet feqed xabe we xesir. Eger li mêja wî hate qebûlkirin dibê bi ser ket û eger li mêja wî na nehate qebûlkirin ava tu bi ser neketî, ava tu neketî razîbûna Xwedê Teala de. Ha ji ber vê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re got ku bizanin baştirîn îbadet piştî îmanê kirina te ji limêja ferd re ye. Ha ev limêj eva ku Xwedê Teala ferd kiriye li ser pêxemberê xwe û piştî pêxemberê wî ne li ser ummeta wî ne ji di baştirîn mekan de di ezmanê hefta de di şeva Îsra û Mîracê de. Ji ber vê yekê bîxeddin nezer Ku em çavê xwe jê bigirin, ew xîlafa di navbeyna ulemaa de ka gelo tarikê selat mirovekî kafir e yan mirovekî fasiq e, xîlafekî dûvdirêjî heve di nav fuqehaa de, lê ji bîr nekin ku Pêxember eleyhi selatu weselam behsa wî kesê tarik selat kiriye bi kufr û şirkê. Çawa ku hedîsa sehîh ku Îmamê Muslîm rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye, Înne beyne'r-reculî wel-kufrî, ya di rîwayeteke dî de Înne beyne'r-reculî weş-şirkî terku's-sela, ya ku nabeyna te wek musulman, wek behwermend û kufr û şirk terka te ji li mêjê re ye. Elamet û nîşan û sembola te wek mirovekî musulman limêj e. Eger te terka limêjê kir ava sembola musulmantiyê li te nehate xuyakirin. Yan di hedîsekî dî de Îmamê Ehmed rîwayet dike ku Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re dibêje, El-ehdu lezî beynena we beynehumus-selah, femen terekaha feqed kefer. Soza di nabeyna Îslam û kesên behwermendê Îslamê ne, ev li mêja ha ye. Eger li mêja wî hebû eva elamet û nîşana Îslamê ye. Eger terka li mêjê kir ev mirovê hana kafir e. Ji ber vê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn lefta nezera me kir, bala me kişand ser girîngbûna li mêjê, demê ku ji me re got hûn bizanibin, bere ji we re melûm bê, bere ji we re naskirî bê ku baştirîn îbadet piştî îmanê kirina te ji li mêja ferz re ye. Piştî ku Seydayê Şêx Elaeddîn lifta nezera te kir bo vê îbadeta hay giring, berê te da meselekî dî ku ew jî elameteke yan jî ew jî wesîleke, ew jî rêke ku roja qiyametê te rûspî bibe huzûra Xwedê Teala. Ha ew jî zikra te ji Xwedê Teala re ye, zikr. Ji ber vê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn berdewam dike û ji me re dibêje, û qenctirîn temamê zikrê Xwedê piştî Quranê La îlahe îllallah. Qenctirîn temamê zikrê Xwedê Teala piştî Quranê. Ji ber ku xwendina te ji Qurana pîroz re ha evna zikrê herî mezin e. Evna zikrê ku di meqamê herî bilind de ye. Eger tu dixwazî ku Xwedê Teala li gel te biaxivê, Qur'ana pîroz bixwîne û eger tu dixwazî tu bi Xwedê Teala re biaxivî, berê xwe bide li mêjê. Fezikrê herî mezin xwendina te ji Qur'ana pîroz re ye û jê meztir tefequha te di Qur'ana pîroz de ye. Efela yetedebberûnel Qur'an em ala qulûbin eqfaluha. Lê Seydayê Şêx Elaeddîn berê te dê çawa ku tu tezkiya nefsa xwe bikî, tu çawa terbiya dilê xwe bikî ku baştirîn zikrê Xwedê Teala piştî reqem yek ku xwendina te ji Qur'ana pîroz re ye, gotina te La îlahe îllallah. Gotina La îlahe îllallah ev kelîma tewhîdê ye. Û Seydayê Şêx Elaeddîn wextê ku ji te re got ku baştirîn îbadet piştî baştirîn zikrê Xwedê Teala piştî xwendina te ji Qur'ana pîroz re gotina La îlahe îllallah ji ber ku ev hedîsa sehîh e ku Îmamê Tirmizî rîwayet kiriye ji sehabiyê Pêxember Cabir kurê Ebdullah ku Pêxember eleyhî selatu weselam ji me re gotiye Efdalu zikrî La îlahe îllallah we efdalu duaî elhemdulillah. Baştirîn zikrê Xwedê hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam baştirîn zikrê Xwedê Teala gotina te berdewamiya zimanê te gotbêjê La îlahe îllallah û baştirîn rengê dua gotbêjê elhemdulillah. Ji ber vê yekê heta hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam heye, Îmamê Ehmed rîwayet kiriye, Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêje, Fe inne semawati seb wel eradîne seb lew wudi'et fî keffetin, eger ezmanê heft ezman û heft erd tebeqatê erdê bikevne keffekî mîzanê de, Wa la îlahe îllallah wudi'et fî keffe û gotina zikrê te ji la îlahe îllallah bikeve keffa mîzanê rexê dî de la racehe la îlahe îllallah. La îlahe îllallah girantir e di mîzanê de ji heft a tebeqatên ezmana û ji heft tebeqatên erdê. Ji ber vê yekê jî wextê ku Seydayê Şêx Elaeddîn berê te dê ku başqenctirîn zikrê Xwedê Teala piştî Qur'ana pîroz gotina te La îlahe îllallah e, ji ber ku ha ev jî wesiyeta Pêxember eleyhîsselatu wesselam. Çawa ku Îmamê Ehmed rîwayet dike ji Ebû Hureyra Xwedê Teala jê razî bê ku Pêxember eleyhîsselatu wesselam gotiye, Ceddidû îmanekum, îmana xwe nû bikin. Sehabîye sual kiriye gotiye na ya Resûlallah we keyfe nuceddidu îmanena, em ê çawa îmana xwe, em ê çawa behweriya xwe nû bikin? Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye. Ekthirû min qewlî la îlahe îllallah. Gelekî ber ser zimanê we bê gotina la îlahe îllallah. Di hedîsekî dî de Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Ekthirû min şehadetî en la îlahe îllallah qeble en yuhale beynekum we beyneha. Gelekî ber zimanê we tewîd bibê ku win zikrê Xwedê Teala bikin bi gotina la îlahe îllallah berî ku rojek werê Dîwarek bikeve navbeyna we û vî zikrê ha de hûn nema karin û wî zikrê ha nabêjin. Piştî ku Seydayê Şêx Elaeddîn lefta nazara me kir, bala me kişand ser baştirîn îbadet piştî îmanê li kirina te ji limêja ferz re ye û baştqenctirîn zikrê Xwedê Teala piştî xwendina Quranê gotina La îlahe îllallah a niha geha li ser mesela çawa ti pesnê Xwedê Teala bidê. Ji ber vê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn dibêje û wesifdana Xwedê gotina Subhaneke la nuhsî senaen aleyk ente kema ethneyte ala nefsik. Û baştirîn rengê senaa te, rengê hemda te ji Xwedê Teala re gotina te gotbêjê, Subhaneke la nuhsî senaen aleyk ente kema ethneyte ala nefsik. Eger li bîra we bê, min ji we re got di xeleka yekem de ku Seydayê Şêx Elaeddîn aşiqê Pêxember bû aleyhisselatu wesselam. Ji ber vê yekê her gotina ku ji we re got niha jî hemî jî girêdayî ne bi sunneta Pêxember re aleyhisselatu wesselam. Ev îbadat û ev zikrê ku ji we re dihilbijêrê hemî ji sunneta Pêxember in aleyhisselatu wesselam. Heta eva ku niha em behsa wê dikin û wesifdana Xwedê gotina Subhaneke la nuhsî senaen aleyk Hedîsekî sehîh e ku Îmamê Muslîm rîwayet kiriye ji diya me Aîşe ku Xwedê Teala jê razî be ku Pêxember eleyhî selatû weselam rojekê ji nav livîna xwe rabûwe bi şev û çûwe limêj dike. Diya me Aîşe piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam dereng maye rabûwe li Pêxember geraye heta ku destê wêna gihaye li ser Piyê Pêxember eleyhî selatû weselam û meyze kiriye ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Allahûmme eûzû biridake min sexatik we bimuafatike min uqûbetik we eûzû bike mink la uhsî senaen eleyk ente kema ethneyte ala nefsik. Ji ber vê yekê wextê ku mirov dibêjê Subhaneke la nuhsî senaen eleyk, Subhanek yanî ez Xwedayê xwe diparêzim ji hemikê masiyên ku dikevine bîra însan de, dikevine bîra mirov de. Xwedê Teala diparêzim ji hemî ewhamên nebaş. Ez Xwedê Teala diparêzim ji hemî efkarên nedurist. Ez Xwedê Teala diparêzim ku şirîk jêr hebin. Ez Xwedê Teala diparêzim ku pîreka wî hebê. Ez Xwedê Teala diparêzim ku dê û bav jêr hebin. Ez Xwedê Teala diparêzim ku zarok jêr hebin. Ez Xwedê Teala diparêzim ku şirîk û heval û hogir ji Xwedê Teala re hebin. Subhaneke la nuhsî senaen aleyk ente kema ethneyte ala nefsik. Ey Xweda, ez te diparêzim ji hemî kêmasiya lê tevli wê jî Zimanê min nikarê bi wî rengê ciwan ku pesnê te bidê, te karibê te bi rengekî ciwan biparêzê, ez çiqa bêjim, çiqa gotin û tebîr bikim, zimanê min her seqet dimêne derheqê te de, ey Xweda, nabê wî rengê ku wekî ku tu pesnê xwe didê, la nuhsî senaen eleyk ente kema ethneyte ala nefsik. Piştî wê re Seydayê Şêx Elaeddîn behsa hemdê ji me re dike û hemd kirina Xwedê gotina Elhemdulîllahî hemden yuwafî nî'eme. Ev ne hemî zikr in, hemî rengê îbadatan e ku tu karibê werdekî ji xwe re çêbike. Seydayê Şêx Elaeddîn Ne hema beradayî tênine ziman. Ev na lefta nazara te dike, bala te dikişêne ser, ji bo xatirê ku bibe wirdekî yewmî ji te re, rojane dikaribê van gotinê hana tu bi kar bêne, tu vî zikrê Xwedê Teala tu bi kar bêne, La îlahe îllallah, subhaneke la nuhsî senaen aleyk, ente kema ethneyte ala nefsik, yan hemdkirina Xwedê Teala, Elhemdulîllahî hemden yuwafî nî'emeh we yukafî'u mezîdeh. Hemdkirina Xwedê Teala, hemd bi me'na pesindan. Ferqekî gelekî mezin heye di navbeyna hemd û. Û şukur, şukur bi mana spasiyê tê, lê hemd bi mana pesindanê tê. Yek ji ferqê wan jî ew e ku hemda Xwedê Teala, mirov pesnê Xwedê Teala didê li ser nîmetekê ku Xwedê Teala daye însan yan heta bê nîmet, heta ku bê muqabilî nîmet. Lê şukurê Xwedê Teala mirov şukur nake îlla muqabilî nîmet. Ya di duwa, Hemda Xwedê Teala bi ziman e. Ema şukrê Xwedê Teala bi ziman e, bi dil e, bi cewarihê însan e. Ji ber vê yekê ferqe heye di nabeyna hemdê Xwedê Teala û nabeyna şukra Xwedê Teala. Hemdê Xwedê Teala tê bi mena pesindanê û şukrê Xwedê Teala tê bi mena sipasiya Xwedê Teala li ser wî nîmetên ku dane. Hemdê Xwedê Teala Pesn li ser ji xwe pesnê herî mezin ji Xwedê Teala re ne lazim e ku muqabilî nîmet bê. Dibê ku muqabilî nîmetekê bê û dibê ku bêyî muqabil bê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz Sûretê Îbrahîm de ayeta suh û neha li ser zimanê Hezretê Îbrahîm Xwedê Teala dibêjê, Elhemdulillahî ellezî wehebe lî alel kiberî Îsmaîle we Îshaq. Pesindana herî mezin ji Xwedê Teala bi ser vê nîmeta ku daye min bi mezinatî ku zarokê min Îsmaîl û Îshaq çêbûwe. Ava pesindan muqabilî nîmet. Lê pesindanek jî heye di Qur'ana pîroz de bêyî ku muqabilî nîmet dibe. Çawa ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Fatir de ayeta di duwa Xwedê Teala ji me re dibêje, Elhemdulîllahî Fatirî semawatî wel erd, pesnê mezin ji Xwedê Teala re bêyî ku muqabilî nîmetekî hebê. Yan di sûretê Fatîhê de Elhemdulîllahî Rabbîl Alemîn, pesna herî mezin ji wî Xwedayê ku Xwedayê hemû însan û alemîna ye. Eva hemdek e ne muqabilî nîmet e. Ji ber vê yekê ev nîmeta Ku Xwedê Teala didê me, ev musteheqê şukurê ne. Lê di eynê weqt de Xwedê Teala heta bêyî nîmet musteheqê hemdê ye. Û ji ber vê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn em fêrî kirin ku em çawa gotinekî ciwan em pesnê Xwedê Teala bidin, em hemda Xwedê Teala bikin, em senaê li ser Xwedê Teala bikin. Ew gotin jî ew e, Elhemdulîllahî Hemden yuwafî ni'emeh we yukafi'u mezîdeh, Pesindan ji Xwedê Teala re, sena ji Xwedê Teala re, senaekî mezin ku kafî bê ji waqa nîmetên ku dane me û zêdeyî wêna ew tiştên ku zêdeyî wan nîmeta jî ku Xwedê Teala daye me. Ha evna rengê nîmeta ku Xwedê Teala didê însan ku mirov karibê ku pesnê Xwedê Teala bidê. Piştî wê re Seydayê Şêx Elaeddîn bi dawî dike ku rengê selawat li ser Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêje û selawat li ser Pêxember eleyhîsselatu weselam gotina Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema salleyte ala Îbrahîme wa ala ali Îbrahîm Wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema barakte ala Îbrahîme wa ala ali Îbrahîm fîl alemîne inneke hemîdun mecîd. Seydayê Şêx Elaeddîn wextê ku bi dawî kir rengê îbadatên giring ku gerek tu muwazebê li ser bikê bi selawat li ser Pêxember eleyhisselatu weselam ji ber ku selat û selam li ser Pêxember Wacibeke li ser mirovê musulman. Xwedê Teala xwestiye ji mirovê musulman ku selawata li ser Pêxember eleyhî selatû weselam bidê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Ehzab de ayeta 56 de Xwedê Teala ji me re dibêjê, Înnallaha we melaîketehu yusellûne alen-nebî ya eyyuhellezîne amenû sellû eleyhî we sellîmû teslîma. Xwedê û melaîketê xwe, Înnellaha we melaîketehu yusellûne alen-nebî, Xwedê û melaîketên xwe selat li ser pêxember dikin û limêja Xwedê Teala, selata Xwedê Teala li ser pêxember rehm û ref'a derecat û meqamate ye û selata melaîketa li ser pêxember îstîxfar e û selata me li ser pêxember dua e, Înnellaha we melaîketehu yusellûne alen-nebî, Xwedê û melaîketê xwe selat li ser pêxember didin, Ya eyyuhellezîne amenû, gelî kesên behwermend, sellû eleyhî we sellimû teslîma, selat û selam li ser pêxemberê xwe Muhammed bên eleyhîsselatu wesselam. Û ev rengê ku Seydayê Şêx Elaeddîn anî ziman, eva ku naskiriye ku em jê re dibêjin Es-Selawatul Îbrahîmîye. Ew rengê selawat li ser Pêxember eleyhîsselatu weselam ku em di limêjê de dikin piştî teşehhudê. Û ev na jî hedîsa Pêxember eleyhîsselatu weselam demê ku sehabî hedîsekî sehîh e Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabîkî Pêxember eleyhîsselatu weselam bi navê xwe Ebdurrehman îbnu Ebî Leyla, Ebdurrehman îbnu Ebî Leyla dibê me ji Pêxember eleyhîsselatu weselam sual kiriye, Ya Resûlallah em ê çawa selat û selamê li ser te bikin û ser ehlê beyta te bikin? Fe Pêxember eleyhîsselatu weselam ew elimandine, ew fêr kirine gotiye, Qûlû Allahûmme sallî alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ salleyte alâ Îbrahîm ve alâ âli Îbrahîm ve bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ bârekte alâ Îbrahîm ve alâ âli Îbrahîm înneke hemîdun mecîd. Feselat û selam li ser Pêxember eleyhî selatu we selam emrekî gelekî girîng emrê Xwedê Teala ji me re ye, zêdeyî wêne selat û selama te wextê ku Seydayê Şêx Elaeddîn ev babeta hana bi dawî tênê bi selat û selam li ser Pêxember eleyhî selatu we selam ji ber ku selat û selama te li ser Pêxember eleyhî selatu we selam Alîkar dibe bi te re ku dilê te rehet dike. Ew derd û kulên ku tu dikişênê, ew xemên ku tu dikişênê, ev selat û selam alîkariyê bi te re dike, te rehet dike. Delîl, Delîl hedîsa sehîh e ku Îmamê Tirmîzî rîwayet dike ji sehabîkê Pêxember eleyhî selatû weselam Ubey ibn Ka'b. Ubey ibn Ka'b hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam, gotiye ya Resûlê Xwedê, ez gelekî selat û selamê li ser te dikim. Fe ez çiqa miqdarê selata xwe limêja xwe bi şevê ez texsîs bikim li selat û selam li ser te. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Tiştê got dixwazê. Fe Ubey ji Pêxember re dibêje, Maribek. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Ya got dixwazê lê tu zêde bikê baştir e. Ubey divegerênê nîvî Gotiye, ya got dikê baştir e, lê tu zêde bikê baştir e. Ji pêxember re dibêjê, di til te, gotiye, baş e û tu zêde bikê baştir e. Ubey ji pêxember re eleyhi selatu weselam re dibêjê, bi îden ec'alu leke salatî kulleha. Pêxember eleyhi selatu weselam dibêjê, îden tukfa hemmuk we yuğferu leke zenbuk. Sehabiyê pêxember eleyhi selatu weselam bi şev dirabê qiyamê lêl dikê. Hatiye cem Pêxember eleyhi selatu weselam, Ya Resûlê Xwedê, bi şev ez dirabim îbadetê dikim, bi şev ez dirabim teheccudê dikim, bi şev ez dirabim qiyamul-leyl dikim. Ez gelek wextê xwe jî derbas dikim bi selat û selam li ser te. Ez çiqas wextê xwe texsîs bikim ji selat û selama li ser te. Ribek ya Resûlallah, yanî ez ribekê ji wextê xwe texsîs bikim ji selat û selamê li ser te. Pêxember eleyhi selatu weselam gotiye, Ya ku tu dixwazî lê tu zêde bikê baştir. Gotiye naxwe nîvê wextê xwe ez ê bi kar bênim bi selat û selamê li ser te ya Resûlê Xwedê. Gotiye, Baş e lê tu zêde bikê baştir e. Gotiye, Ya Resûlê Xwedê di tilta yanî ez ê şeva xwe kime sê tilt, di behra ez ê texsîs bikim selat û selamê li ser te. Gotiye, Baş e, lê tu zêde bikê baştir e. Gotiye, Îzen ec'elu leke salatî kulleha, ez ê wextê xwe, ez ê wextê xwe hemikî bi selat û selama li ser te derbas bikim ya Resûlê Xwedê. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Dêmek, muqabilî ku te wextê xwe hemi texsîs kir bi selat û selam li ser min, dêmek muqabilî vê selat û selama te, ku Xwedê Teala wê alîkar bê bi te re, ku ew derd û kulê te wê te jê xilas bike, wê te rehet bike ji van kul û derda û gunhê te jî wê êne efûkirin. Allahumma salli we sellim ala seyyidina Muhammedin we ala ali seyyidina Muhammed. Ji ber vê yekê di hedîsekî sehîh de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Xwedê Teala melaîketek, melaîkek xesisandiye, her mirovekî ku sila selat û selavê li min dike, dibê teblîxa min dike bi selat û selamê. A niha demê ku dibêje Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammed, a niha di vê kêlîkê de melaîketek çû cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Dibê ya Resûlallah xulamê te murşid selat û selam li ser te anî. Ha ew selat û selama ku Şêx Elaeddîn anî ji me re behs kirin, ewa ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji ber vê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re bi kurtayî ew îbadatên giring, ew îbadatên muhim lefta nezera me li ser kir. Fe ji ber wê yekê em dubare dikin bê Seydayê Şêx Elaeddîn çi got. Hûn bizanin qenctirîn temamê îbadeta piştî îmanê kirina limêja ferd. Limêja tey ferd, limêja nîvro, limêja esrê, limêja mexrebê, limêja eşayê, limêja sibehê baştirîn îbadet e piştî îmana te bi Xwedê Teala. Û qenctirîn temamê zikrê Xwedê piştî Quranê La îlahe îllallah. Û wesifdana Xwedê gotina Subhaneke la nuhsî senaen aleyk ente kema ethneyte ala nefsik û hemdkirina Xwedê gotina Elhemdulîllahî hemden yuwafî ni'emeh we yukafi'u mezîdeh û selawat li ser Pêxember aleyhisselatu wesselam gotina Allahumma salli ala Muhammedin Ve ala ali Muhammed kema salleyte ala Îbrahîm ve ala ali Îbrahîm ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala Îbrahîm ve ala ali Îbrahîm fil alemîne inneke hemîdun mecîd. Ha bi vî rengî em gihiştine dawiya dersa îro ku Seydayê Şêx Elaeddîn berî ku me derbas bike, ku ehkamê fiqhê ji me re şirove bike, ji me re bidê xuyakirin, em ê çawa destmêj bigirin, ehkamê destmêjê çi ne, ehkamê limêjê çi ne, ehkamê rojîgirtinê çi ne, be lefta nazara me kir, bala me kişand, berî ku em bigine wan babete got bizanibê Qîmettirîn îbadat çi ne? Qîmettirîn îbadat ew e li mêja tey ferd û ku zimanê xwe ti te'wîd bikê zikrê Xwedê Teala gotina La îlahe îllallah Subhaneke la nuhsî senaen aleyk ente kema ethneyte ala nefsik elhemdulîllahî hemden yuwafî'u ni'emeh ve yukafi'u mezîdeh Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala Îbrahîm ve ala ali Îbrahîm ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala Îbrahîm ve ala ali Îbrahîm fil alemîne inneke hemîdun mecîd. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku niha navê min û navê we bi van selawatê ku niha we kirin, melaîket teblîxa Pêxember eleyhî selatû weselam dikin, nav bi nav kî selawat li ser Pêxember eleyhî selatû weselam aniye. Ji ber vê yekê hedîsekî berî niha me anî ziman, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam çû ser minberê, Minbera Pêxember eleyhî selatû weselam bi sê dereca bû. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku çû ser dereca ewil deng ji Pêxember hat got amîn. Demê ku çû dereca di duwe deng jê hat got amîn. Demê ku çû dereca sisiye deng jê hat got amîn. Pêxember eleyhî selatû weselam piştî ku xutba xwe xilas kiriye mesele qedaye, sehabîye sual kiriye ya Resûlê Xwedê ew çi bela te bû demê ku tu çûyî ser minberê Deng ji te dihat amîn, amîn, amîn. Pêxember eleyhi selatû weselam dibêjê, Demê ku ez çûme li ser dereca ewil ji minberê, dibim Cibrîl eleyhi selam hat ji min re got, Ya Muhammed ew kes dûr e ji rehmeta Xwedê Teala. Got min got kî ya Cibrîl? Got ew yekê ku dê û bavî wî nasax bin yan yek ji wan e û destî wî na negirin ku wî nexine biheştê de. Min got amîn. Netîca ku însan qîmetê dê û bavê xwe nas bike, guh bidê dê û bavê xwe, taeta dê û bavê xwe de bê bilme'rûf û eger ew dê û bav destî wîna negirin vî kurê hane bi razîbûna xwe derbasî biheştê nekin, ve Pêxember jî eleyhisselatu weselam dua lê kiriye gotiye amîn xelkê cehnemê ye. Demê ku Pêxember eleyhisselatu weselam çûwe ser dereca di duwe, got dîse Cibrîl hatiye ji min re gotiye ya Muhammed Ew kes dûr e ji rehmeta Xwedê ferleh, ew kesê ku meha Remezana pîroz li ser wî werê, ev mewsimê xêrê, mewsimê rehmetê, mewsimê ku Xwedê Teala gerdena xelkê azad dike ji agirê cehnemê, eger gerdena mûte neyê azadkirin di mewsimê meha Remezanê de, di mewsimê xêr û rehemata de, ma wê kengî ê? Azad kirin. Demê ku ez çûme dereca siye, fedibê Cibraîl ji min re hatiye gotiye, ew kes dûr e ji rehmeta Xwedê Teala ku min got kî ya Cibrîl? Gotiye men îza zukirte indehu felem yusellî aleyk, ew kesê ku navê te li civatê li dev wîna bê gotin û selat û selama li ser te neyênê. Allahumma sellî we sellim ala seyyidina Muhammedin we ala.